põhine , põhine podcast . ja tere tulemast tagasi , kuulame jälle Õhinapõhine podcasti , mis on siis tehtud Tallinna Tehnikaülikooli tudengite poolt ja see on iga nädalal annus siis huumorit , selliseid meeldivat seiku , seikasid , siis muidugi vahepeal on ka külalised ka , kui me neid leiame ja nad on nõus tulema meie podcasti ja mis ma siin rohkem ikka oskan öelda , et tutvustame sisse oma järjekordse külalise , et Ly Kivikas on meile siia külla tulnud . tere . meie siis nii-öelda vastasülikoolist äh, , oi , ei tohi nii öelda , onju . ei , partneri ülikoolist , partneri ülikoolist , et äh, ta on siis koolitaja äh, , külaliselektor TalTechis äh, , lahenduskeskne nõustaja äh, ja vaimse terviseala rada käinud juba aastast kaks tuhat seitse nii et täitsa oma ala ekspert meil kohal siin . oota ja mina mainiks ära ka . tutvustan ennast , Triinu . tere , just liitusin podcastiga ja vot mainin ära , et mina tean Leed isiklikult . ta on mulle olnud suur eeskuju elus , juba sünnissaadik , ja pole olnud ühtegi mure , mida ta ei suudaks lahendada . pidin ainult üle aia ronima ja Lea uks oli mul alati avatud . nii armas , aitäh sulle , et üle aia ronisid ikka <laughs> . ja , et täna on meil siis selline äh, sen, sen , sen-fou või kuidas see on , feng-shui , vaimne tervis , iseennast pead hoidma nii-öelda korras . nii-öelda , no vahepeal peab ise ka nagu mehaanika juurde minema , on ju , võib nii öelda . <laughs> et äh, vahepeal on nagu , eriti kui tudengivaatest , siis vahepeal me kuidagi jätame selle tahaplaanile , sellepärast meil on nii palju töid , meil on nii palju asju vaja teha kogu aeg , nii palju asjad kogunevad ja see pott läheb lõpuks keema , et ma ei tea , kohe siia algusesse , keegi kuulab , mis on su number üks soovitus tudengile , kellel on raske , et tal on noh , väga raske . no kõige lihtsamad asjad tegelikult , kõige tähtsam on uni . et kui sa ei maga , siis sa võid ükskõik mida teha et kui sa ikkagi oled väsinud , siis ei tööta mitte ükski teine tehnika . kas siin kehtib see reegel , et kaheksa tundi und ? Tegelikult ei kehti , see , kehtib see reegel , et sa tunneksid ennast puhanuna . mõni , mõnel inimesel on kaheksa tundi vaja , mõnel kümme , mõnel piisab vähemast . et sa pead tundma ennast puhanuna , sa pead välja puhkama , välja magama ennast . ja siis on juba need liikumine , värske õhk , toitumine , need on sellised hästi üldised ja siis on juba kõik individuaalsed asjad . ma küsiks siia kohe , et meil oli üks varasem podcast oli meie kooli siis nõustaja ja psühholoogi Raili Juurikaga . et temaga , meil oli siis une teemal just selline nii-öelda podcast ja seal me küsisime kohe , et kuidas on selle unevõlaga , et mis teie seisukoht on sellega , et , et kui nii-öelda sa magad nädala sees näiteks neli tundi ja siis nädalavahetusel magad selle kõik tasa , et , mis , mis , kas see toimib või ? no nii palju kui mina tean , siis see vist päris nii hästi ei toimi . et sa ei saa ühe ööga või , või kahe ööga , et sa ei saa , et see tundide arv võib-olla , noh , nädalas kokkuvõetuna ei ole nii tähtis . et loomulikult tuleb vahepeal öid , kus on natukene vähem und ja võib-olla rohkem õppimist või pidutsemist või midagi , aga jah , üldiselt võiks ikkagi vaadata , et sa tunned ennast puhanuna või kuidas teile tundub , et kas piisab sellest , kui nädalas ühe öö või , või, või nädalavahetusel magad maha ja ? no mina isiklikult magan ikka iga öö täis kaheksa kuni kümme tundi ja tihtipeale peale, peale kooli ka . eile magasin näiteks viis tundi peale kooli <laughs> . Läheb tarvis see tund no, . aga see sõltub sellest , et palju sa endale seda lubada saad , et , et vahepeal on neid projekte ja tunde ja asju nii palju peal , et ei olegi , lõpuks vaatad , et vaatad oma kalendrisse ja ei näegi sellist kohta , et kus oleks nagu uni , et äh, ainult tunnid , tunnid , tunnid , siis hobiringid , siis äh, koeraga jalutama ja siis ongi kell seitse hommikul jälle äratus käib ja minek . aga mis sa siis teed , kui sul sellised ajad on , kuidas sa ennast maandad ? Nonii ähm, . väga raske öelda ähm, . lõpuks ongi see , et sa pead lihtsalt seinast tõmbama selle , lihtsalt stepi seinast tõmbama ja lihtsalt minema kuskile või midagi , et täiesti ära . et see ongi see , et tegelikult , mis on vaimse tervise puhul hästi oluline , et sa pead ise teadlik olema ja märkama . ja noh , samamoodi nagu füüsilise tervise puhul , eks ju , või füüsilise vormi puhul , et me teame kõik , et selleks , et ma füüsiliselt , kui ma tahan heas vormis olla , siis ei piisa sellest , et ma käin korra aastas trennis . nii et siinkohal on siis ütlus terves kehas , terve vaim ja? ? jah , põhimõtteliselt . aga et nagu no, järjepidevus on oluline ja loomulikult on see , et mõni päev võib-olla jääb und väheks , ei jõua välja , ei jõua liikuma no . siis järgmine päev võtad ja teed seda , et . aga mis sa enda tudengite puhul siis külalislektorina TalTechis oled märganud , et vaimse tervise teemal , kas keegi on sinuga just rääkima tulnud näiteks peale , peale loenguid , äkki saad jagada mingit diskreet- , diskreetset infot , et keegi on tulnud oma mingi murega või no... ? mul on üks , üks minu nii-öelda loengute , loengusarjadest on tuutorkoolitus , ehk siis üliõpilasnõustajaid koolitan , ja nendega meil on sellised hästi mõnusad kohtumised , kus me siis istumegi kõik koos ja räägime muuhulgas ka vaimsest tervisest . ja ma arvan , et neid probleeme on erinevaid palju ja tavaliselt ongi see , et , et me vaatame üle , et, et mida , mida keegi kasutab ja mis , mis nagu võiks olla hea vahend , mida siis kasutada enda maandamiseks . äkki saad mõned näited tuua kuulajatele , et mis on need , mis on , mis see maandamine tähendab või üt- , sa küsisid minu käest enne , et mis see maandamine , mul t- see... , mul tekkis korra sihuke look , et ma mõtlesin , et maandamine , et tohoh , et ei olegi ammu ma maandanud tegelikult , et mm. pinge on laes <laughs> . et no ütleme , see , et mida , mida , kui ma küsiksin , et mida nagu siis tavaliselt tehakse või et kui on stressireaktsioon , mida üldse tehakse no, ? on sellised nii-öelda toimetulekumehhanismid , et lähen sõpradega välja , natukene alkoholi või midagi veel kangemat või , või , või eks ole , üks variant , kõik meelemürgid , mõni läheb jookseb , eks , näiteks teeb sporti , mõni läheb shop pama , arvutimängud , et valik on, on... väga suur . mul korraks tekkis see küsimus , see nii kuidagi , ma ei ootanud sinult sellist vastust , et alkohol , meelemürgid ja läks A, . ei lihtsalt äh, , tavaliselt on äkki see reaktsioon , et äh, küsid näiteks vaimse tervisenõustajalt või psühholoogilt , siis ta ütleb just vastupidi , ära tee neid asju . ja võtta. ei , ma ei ütlegi , et tee <laughs> . Need aru. on ja. need reaktsioonid või nii-öelda toimetulekumehhanismid mm , -hmm. mida tavaliselt tehakse . Mm -hmm. ja siis ongi küsimus , et aga eks ju , et kui sa näed näiteks sõbra puhul , räägime siis nii ühest kujuteldavast sõbrast mm , -hmm. kellel on , kelle puhul sa märkad , et teda käitumine on muutunud , näiteks mm -hmm. liiga palju joob . ja mis sa siis ütled talle ? ära joo . kas see töötab ? no ei tööta ikka ju . pigem ei tööta . jah , ei tööta , et , et kui sul on juba mingisugune selline toimetuleku . keegi mehanism. ütleb sulle , et ära joo , siis uh -huh. mul on see reaktsioon , et , et sa tuled mulle ütlema või ? ma joon rohkem just , ma joon veel ühe pudeli <laughs> . ja vot just . ja , ja sellepärast ma ka küsisin , et mida , mida teie teete , eks ole , et , et , et see , et sa võtad nagu selle ühe toimetulekumehhanismi ära , et midagi asemele ei anna , et see ei tööta tavaliselt uh . -huh. no võib-olla oleks parem variant öelda sõbrale , et ma ei tea , lähme koos jooksma või noh , sõltub eks , et iga , iga lugu on individuaalne . aga et leida see asendustegevus või see viis , kuidas siis maandada oma stressi või oma pingeid . aga kui sa näiteks paned tähele sõbra või tuttava või pereliikme puhul , et ongi nagu käitumine muutunud , stress näiteks , või siis kahtlustad ärevust , paanikaohud , depressioon , siis nagu kuidas sa aitaksid teda , sest ma ise olen tähele pannud , et depressioonis inimesed on hästi nagu endasse tõmbunud ja või noh , siis just vastupidi , hästi rõõmsad ja proovivad teisi rõõmsaks teha ja et kuidas sa nagu oleksid talle toeks või aitaksid niimoodi tal toime tulla selle olukorraga mm ? -hmm. no see tugi , mida me saame nii-öelda üksteisele pakkuda , on , on pigem see , et kuulata ära ja olla toeks ja aktsepteerida ilma hinnanguteta et loomulikult , kui sa näed , et see probleem on suurem , siis alati võib proovida soovitada , et otsida abi spetsialistilt mm . -hmm. et vaatasin ka teie kooli kodulehekülge , teil on samamoodi võimalik tasuta psühholoogi juurde minna mm , -hmm. eks ole . päriselt või ? on küll jah . aga tegelikult siin on hea kõrvalpõlge kohe , et tegelikult meist ka rääkida , et mina olen , ma ütlen , kes ma olen kõik teadlaseks , kes ma olen , okei okay, , tegelikult mitte . ma olen Tanel , ma olen neljanda kursuse logistik ja siis siin on Triinu kohe kõrval , kes on siis , oota , sa olid ostu-hankorras , jah ? me oleme nagu vastandid , ma olen neljanda kursuse tudengid , just lõpetav põhimõtteliselt ja siis esimese kursuse tudeng . et mina teadsin juba seda , aga mm , -hmm. aga . no mul on veel palju õppida . jah . aga kuidas , kuidas üldse äh, soovitaksid näiteks äh, tudengitele , et kui koolis on selline võimalus , või üleüldse noorele inimesele , kes isegi võib tunda , et ta on täiesti terve mm , -hmm. kellel ei ole näiteks probleeme nii-öelda ise ei , ise ei teadvusta neid , aga kas sa soovitaksid siis ikka minna näiteks nõustamisele või psühholoogi juurde ? et kui sa ise ei tunne , et sul on probleem . just . see on hea küsimus , et ma ei tea , noh , alati on loomulikult , kui , kui sa tunned , et sa saad oma asjadega hakkama , et sul ei ole mingeid asju , mis su elu segaks mm , -hmm. siis siis ma arvan , ei ole vaja minna , aga ikkagi , kui sa tunned , et sul on mingid takistused või et sul on pidev ärevus või sa oled väsinud või , või tõesti sa tunned kas või seda , et su , sa , sa ise märkad näiteks , et su käitumine on muutunud või sa , või , või kasvõi see , et sa märgadki , et sa oled liiga tihti seal arvutimängudes või liiga palju mõtlesingi... kulub alkoholi ja nii edasi <laughs> . mõtlesingi selle all tegelikult seda , et inimesed , kes on olnud äkki selles nii-öelda tsüklis või nagu selles mm, halvas tsüklis , nii kaua nad isegi ei saa aru , et nad on halvas mm -hmm. tsüklis . et tegelikult kõik inimesed peaksid äkki ju minema , kas või lihtsalt keegi ära ja, kuulaks neid . jaa , absoluutselt , et selles mõttes ma alati julgustan , et , et kindlasti minge . ja vahel öeldakse ka , et ma käisin psühholoogi juures ja ma ei saanud sealt abi , aga siis mine proovi mõnda teist psühholoogiat , nii nagu me inimestena oleme kõik erinevad . et me lihtsalt ei pruugi omavahel sobida , et see ei tähenda , et see nõustaja või psühholo võib-olla lihtsalt äh, isiksused ei sobi , et see on ka normaalne . aga siin selle kuulamise juures , võtamegi näiteks sellise näite , et äh, ongi sul sõbranna või keegi ja tal on hästi palju probleeme ja siis ta , noh äh, , ongi hästi avatud tegelikult äh, , ja sa kuulad teda . siis ma ei tea , kuidas teistel on , aga minul on küll nii , et äh, ma kuulan , aga samas ei kuula . või nii , et siis ma kuulen , aga ma ei kuula , sest see nagu negatiivne , kuidas ma ütlen , tunne või siis aura , mis tuleb sealt välja , kui inimene ennast maandab ja räägib mulle midagi , see paneb mulle ka paugu , nagu võtad pool muret ära , aga see on jälle , noh , taak , mida sa kannad koorem ise edasi . et äh, kuidas siis nagu sellega toime tulla , et kuidas sa ise jääd äh, neutraalseks kogu selle energia juures , kui seda informatsiooni nii palju peale tuleb . ja eks siin olegi see , et alati peavad enda piirid olema paigas , et kui on inimene , kes nagu iga kord valab sind oma solgiämbriga üle ja et , et sina nagu nii-öelda vastu , vastu sealt ei saa , eks ole , et , et siis noh , siis sa pead enda jaoks selle piiri tõmbama , et kust , kust maalt , et võib-olla ka soovitad talle siis mujalt abi otsida samas , kui see on su hea sõbranna , kellel võib-olla on rasked ajad ja sa tead , et noh , praegu kuulan mina teda , võib-olla pärast kuulab tema mind , et siis siin on ikkagi ka sellised , sõltub sellest , kui tugev sa ise sisemiselt oled , et kasutatakse sellist sõna nagu säilenõtkus , minule meeldib kasutada vaimne paindlikkus . ehk see on siis see , et me kõik aeg-ajalt kukume kuskile auku aga kui kiiresti ma sealt püsti tagasi saan ja nagu , et kui , kui nagu tasakaalus ma ise olen . et , et tegelikult see ongi see , et , et selleks , et olla nagu ka keerulistel hetkedel tasakaalus , on selline igapäevane väike treening , et selleks , et kui sa mõtled füüsiliselt , eks ju , et selleks , et ma tahaks tõsta midagi rasket , ma pean iga päev olema kogu aeg nagu natukene treenima päris keeruline teema , raske kohe rääkida hakkab , ma jäin nii kuulama sind . peab hästi palju muresid kuulama , siis saad tugevamaks . ma ei kujuta ette , kui tugevad siis psühholoogid on , aga nagu, kui nad on nii palju muresid , maailma mured on ära kõnele- . ei , ma ei tea , et kas peab hästi palju muresid kuulama , ma arvan , et sa pead iseennast hästi tundma mm . -hmm. sa pead iseendaga olema sõber sa pead iseennast mõistma ja enda emotsioone hästi tundma , et kui sa näiteks saadki aru , et sõber puistus südant ja see oli tegelikult nii raske , nii õudne , sinul on nüüd ka raske , siis vaata , mõtlegi ette , et kuidas sina ennast tunned . ja võib-olla üks selline harjutus , et ähm, näiteks kujuta ette , et su sõbral , eks ju , on mingi selline olukord nagu sul , kui sul on raske olukord elus , eks ju , et kujuta ette , et su parimal sõbral on selline olukord . siis mõtle seda , et kuidas sa teda lohutaksid mis sa ütleksid talle , mis sa teeksid ? ja siis lohuta ennast täpselt samamoodi , nii nagu sa lohutaksid teda . et äh, selle nimi ongi self-compassion on ta inglise keeles NS , enese kaastunne on selle praktika nimi . et , et võta endale ka see aeg ja , ja ja üldiselt jah , optimism ja positiivsus on väga hea , aga mitte siis toksi- , toksiline optimism , et , et mis tähendabki seda , et märka enda puhul ka neid nii-öelda , ma ei tahaks neid nimetada negatiivsemateks , aga üldiselt me nimetame negatiivseteks tunneteks mm , -hmm. et kurbus , viha . et märka neid ka ja tunne ka neid , luba endal neid tunda , et mm , -hmm. et see ei ole see , et ma pean olema kogu aeg rõõmus . et muidugi ma ei pea seda viha , eks ju , siin praegu teie peal välja elama aga luba endal näiteks kodus olla , olla vihane ja , ja tunda neid ja öeldagi välja , et ma tunnen praegu viha . nii et siis , kui oled hästi kuri või midagi on halvasti läinud , tuled koju ja peksad patja või karjud kuskil metsas ? näiteks . peksad patja , ma mõtlesin , sealt tuleb midagi muud . okei , okei . näiteks väga hea on , on need , kuhu sa saad viia oma taarat ära , need suured need klaasikogumise konteineri . aa ja siis viskad lihtsalt . viskad lihtsalt okay. ja vaata , et katki As läheks . Neid võib katki visata või ? muidugi , mis sa arvastad , et need peab tervelt sinna sisse viskama ? ettevaatlikult kukutan neid . Need lähevad nagunii , need pärast kallatakse ju sulle auto peale . ei , need tõstetakse ükshaaval <laughs> . <laughs> et noh , et leia see tervislik viis , kuidas sa oma tundeid , emotsioone mm -hmm, välja mm -hmm. elad , aga ära jäta neid välja elamata et , et just see ongi hästi oluline . Need , kuidas öeldakse eesti keeles , noh , mingid rage ruumid või sellised viharuumid on ka olemas , kus sa saadki siis endale broneerida selle ruumi ära , seal on näiteks mingid kapid või siis asjadesemed , mida sa saad katki teha näiteks kurikaga või mingi asjaga . kas neid on Eestis ka või ? vot kahjuks ma olen otsinud , aga ma ei ole veel Eestis leidnud , et siis peab minema kuhugi võib-olla Ameerikasse . ma olen ka kuulnud , et Ameerikas on , aga no kasuta Eestis seda Dara varianti praegu mm . -hmm. teeme niimoodi . aga hüppaks siit kohe järgmise selle rongi peale , teema peale , et mina vähemalt oma tutvusringkonnas ja ja kogemuse järgi olen kuulnud , et väga palju lahkuminekuid on viimasel ajal , et ma ei tea , äkki oskad selle koha pealt kommenteerida , et , et noored inimesed , ma ei tea , miks , miks just praegu , noh , see on loogiline jah , et peale suve , aga, aga , aga miks just praegu või miks , miks no, see edasi te juhtub ? hea küsimus , et miks just praegu , et ma vaatan , kas ma saan Universumist vastuse <laughs> . kahjuks Universum mulle seda miks'ile ei vasta , aga et , et mis siis teha või , või kuidas käituda või mis su küsimus on , et ma seda ja. ei oska öelda , et , et miks praegu on jah . Ah, on kuna, selline aeg kui... ? tundub, tundub , tundub, <laughs> tundub küll , et on selline aeg <laughs> . Ja, <No>, jah , ongi . ei , tegelikult , kuidas ja tudengina , kui sul on näiteks see nii-öelda inimene kõrval , näiteks , kes on sind aidanud , toetanud ja nüüd seda inimest enam ei ole näiteks mm . -hmm. ja need suhted on hapud ja mm -hmm. sa ei saa sealt enam seda tuge mm , -hmm. siis kuidas näiteks , kuidas leida mingi teine väljund või sisend või mm -hmm. ? no üks asi on , on jällegi seesama teema , et ole endaga sõber ja , ja tunne oma tundeid , et et sa ei pea kohe peale lahkuminekut hakkama meeletult pidutsema , hüppama uude suhtesse ja siis panema sotsiaalmeedia neid pilte täis , et näete , ma olen nüüd nii õnnelik , nii õnnelik on ju . no sa võid seda muidugi teha , aga ma ei ole kindel , et aitab. see aitab . see on äge , te teate nii palju , te teate liiga ah. palju see on veits imelik , ei tegelikult , ei see on väga hea , see on väga hea , ma ei ootanud seda üldse tegelikult . et , et neid , mul on tõesti , jäi lukku praegu Triinu mõte üle <lis> . ma lugesin su mõtteid jah . jaa , ei , ma tahtsin just küsida seda , et , et , et inimesed tavaliselt tihti võtavad kohe mingi Tinderi ette näiteks onju , hakkavad seal kohe otsima põhimõtteliselt noh , isegi samal päeval vahepeal peale lahkuminekut onju , et kohe , kohe on vaja , et ma ei tea , kuidas näiteks kuulajatele , kuidas , kuidas nagu see stopp peale tõmmata või kuidas leida see , et nüüd ma pean endaga tegelema , et mis on hea , head soovitused näiteks ? no see , see ongi tegelikult , kui sa nagu vaatad natuke pikemat perspektiivi ja ikkagi mõtled , et sa pead ka endaga sõber olema ja , ja selle alus on see , et sa pead iseennast , pead , ei ole võib-olla hea sõna , aga mida paremini sa ennast tunned , nagu mõistad enda tundeid , enda emotsioone , seda lihtsam sul on , kui sul on elus nagu keerulised hetked , eks ole . ja kui ongi noh , näiteks selline lahkumineku teema , et esimene asi on tegelikult see , et luba endal tunda ka neid kurbi tundeid kõiki . on see viha , on see kurbus , on see mingisugune hüljatuse tunne , on ju . võta endale see aeg ja luba tunda , kui sul on keegi hea sõber , kellega seda jagada , siis jaga või kui on vaja mingil hetkel ka psühholoogi abi , et et see võtab aega , see ei ole nii , et sa saad ühe päevaga sellest suhtest välja ja oled kohe õnnelik , et neid tundeid ei tohi tegelikult maha suruda . et võta aega , nii palju kui sul vaja , ela need ka sellised kurbused ja õnnetusetunded välja . ja loomulikult siis nii-öelda pane ennast riidesse , pese nägu puhtaks ja mine natukene lõbusta ennast väljas ja mm . -hmm et ja , ja jälgi ka seda , see , mitte ainult lahkumineku puhul , aga üldse on hästi tähtis jälgida seda , et kuidas sa iseendaga räägid , milline su sisekõne on . et ole enda vastu sõbralik ja toetav . ja noh , mina muidugi arvaks , et ei pea päris kohe uude suhtesse hüppama , vaid sa endaga vahepeal sõbraks ja mõtle , et mida sa üldse siis sellelt uuelt suhtelt nagu ootad , et mis , mis siis seal vanas nagu oli , et mis ei töötanud . ma jäin täitsa mõttesse praegu , sest ma ise läksin suve lõpus lahku . nii ? no ma läksin lahku , sina teadsid seda noorhärrat vist ? natukene oled näinud ? ja isiklikult mul läks võib-olla , nädal aega ma ei nutnud ja siis jah , tõmbasin Tinderi lahti , noh . et võib-olla nagu mõtteid eemale saada , tundeid alla suruda , ja siis lõpuks sain aru , et see ei tööta ja siis kutsusingi sõbranna kõrvalhoovist enda juurde ja nutsin kõik välja , tegelikult kohe hakkas nagu parem , aga samas nüüd on noh , selline olukord , et äh, ei tunne nagu enam midagi . ma ei oska öelda ka , mis valesti on või , ma ei tea , kas ma peaks psühholoogi juurde minema või tulen sulle külla ? ma arvan , et sa peaks natuke veel nutma . arvad jah mm -hmm. ? aga see ongi , ma , ma , mulle jäi siit kõrvu , kui sa ütlesid , et surusin alla kõik . et , et see on see , mida teha ei tohi . lapsepõlvest saadik teinud mm . -hmm. et tegelikult , noh , loomulikult see ei tähenda seda , et ma tulen hommikul kooli ja nutan siin , aga tuleb võtta ja leida see aeg , kus sa saad endale lubada neid tundeid tunda ja need enda seest nagu välja , et noh , neid tehnikaid on palju ja erinevaid me võime sellest järgmise podcasti teha , onju . see oli nali . ma tean , on , ma olen kuulnud , et on mingid kindlad filmid näiteks , mis ajavad lihtsalt need veevärgid käima äh, . ma ei tea , eks ma ei tea , mingid Titanic või mingi sellised . jaa , kui , kui tunned , et pisaraid ei tule , siis võib jaa , siis võib vaadata midagi , et mis nagu aitaks . tead , head filmid , mida vaadata , kui tahad nutta , on alati mingid sellised koerafilmid . Need mm. on tohutult kurvad vähemalt minu jaoks nagu okei okay, , kui inimesega midagi halba juhtub , vahet ei ole , onju , loom läheb , sureb ära , see on ikka väga kurb , kuule . üks film oli lapsepäras , ma mäletan , oli see , kus see koer jäi ootama seda omanikku seal rongijaamas , ma ei mäleta , mis see filmi nimi oli . see oli see mingi Hachiku või midagi sellist . See, see on väga kurb film . jaa . no Titanic , minu arust Titanic on ka kurb , aga . jaa aga mis , mis sinu kõige , noh , mis on see kindel film , mis sind ajab nutma ? hea küsimus . ma ei tea . või kui sa mäletad , et mis filmi sa vaatasid või mis seriaali näiteks või , ja siis nagu tõesti . mul on see , et ma suudan niisama ka nutta ilma filmita . nagu näitleja ? super ! ei no kui on ikka kurb olla , siis tuleb nutta , noh , midagi ei ole teha eks võib-olla see on harjutamise asi , aga , aga jah , et , et tuleb need emotsioonid välja lasta . aga küsin sinu käest siis , et kuidas sellega on , et mehed ei nuta ? oi , nutavad , peavad nutma . mina oma väikest poega õpetan küll , et nuta , nuta . suuremad ka , aga ma ei tea , kas ta nutab muidugi <laughs> . eks vast ikka vahest . aga kuidas ma sellest , selle stereotüübika üldse , mis sa arvad sellest nagu , sest ma tean küll , et öeldakse , et mehed ei nuta , mehed ei Aha, nuta aga siis , kui näiteks mina nutan , siis kohe on nagu see , inimesed nagu jäävad kohe nagu või kuidagi , ma ei tea , näiteks minu meessõprusringkonnas on kohe näiteks see , et kui ma kellegagi räägin , et ah, ma näiteks nutsin nüüd on ju , siis on kohe see , et mingi noh , mingi , mingi , mingi stigma ja, või mingi asi on seal . see on muidugi , see ongi stereotüüp , aga , ja stigma väga-väga õigesti tõid välja . aga kuidas me saame seda muuta , ongi ainult see , et me saame ise ise neid asju muuta , eks ole . mul tuleb praegu selle peale juba peits . noh , et vaata , kui me ütleme , et mehed ei nuta ja siis pärast ütleme , et mehed ei oska oma emotsioone välja näidata , nad on nii tundetud , noh muidugi on tundetud , nad ei tohi ju neid välja näidata , eks mm -hmm. ole . et selles suhtes mina ütlen küll , et mehed peavad samamoodi nutma . kui on kurb , kuidas sa muidu selle enda seest välja saad ? eks ta jah , lõpuks muidu koguneb ja siis ühel hetkel plahvatad ja siis juba tulevad sellest järgmised teemad , et perevägivald ja muu , eks ole , aga kuidas sa oma oh, emotsioonid siis välja elad ? sellesse teemasse praegu ei hakka minema . ma arvan ka , et selle jätame täna . aga lähme lahkuminekute juurde tagasi , et äkki , kuidas sinu kogemused on olnud lahkuminekutega , et ? no ma arvan , et mina oma kogemust võiks teiega jagada nii umbes kahekümne viie aasta pärast , siis kui teil on mingi kolm last või sellist , eks ole , et . Ega... et kui me arvestame , et kuulajad on siiski nagu tudengid , et siis selles mm -hmm. mõttes ma oma , oma kogemust isiklikku ei, ei , jah , aga ei , ei jaga , aga , aga sellised üldised nõuanded , noh , need , mis me rääkisime , eks ole mm , -hmm. et , et ole endaga sõber . aga neid nõuandeid sa annad selle põhjal siis , mis sa oled ise nagu läbi elanud , ma saan aru , või sa oled näiteks lugenud mingeid raamatuid või kuidagi ? jaa , selles mõttes , et sa mõtled , et neid nõuandeid lahkuminekust noortele ? äkki nagu üleüldse , et äkki , milline su taust või , või kuidas nagu sa üldse said sellisesse inimeste aju sisse . kuidagi seda uurima , puurima . oi , no see on pikk lugu , aga inimesed on mind alati huvitanud . ja selles mõttes noh , ja need lahkuminekud on praegu meie elu osa ja ka noortel on need meie elu osa ja selles mõttes noh , see on jah . mul on ka küsimus te... , <laughs> mul on ka küsimus ja noh , täiesti teine teema , aga mis on , kui sa oskad öelda , mis on läbipõlemise nagu esimesed ohumärgid , kas või nagu enda puhul ära tunda , kui sa oledki selline inimene , kes absoluutselt ei analüüsi ennast , või siis jällegi sõbra , tuttava puhul , et no vaata , läbipõlemisel ja depressioonil on hästi sarnased äh, sümptomid . et äh, miks kasutatakse seda läbipõlemise terminit tavaliselt nii-öelda töises kontekstis , et need äh, põhjused on siis tavaliselt äh, töised või tööga seotud ja kui niimoodi hästi üldiselt öelda , siis võib öelda , et kui on läbipõlemine , siis kui sa võtad nii-öelda töölt puhkuse mõneks ajaks , et siis võiksid need sümptomid ka väheneda . et depressiooniga seda ei juhtu . sa võid töölt puududa või puhkuse võtta , aga need ei kao ära . ja ma arvan , et siin võib olla , kui nüüd niimoodi lühidalt öelda , et ei ole vaja võib-olla hakatagi täpselt diagnoosima , et mis mul nüüd on , kas mul on läbipõlemine , depressioon , stress ? vaid pigem ongi see , et püüda ennast tasakaalu saada ja kui ei saa , siis otsida abi . aga kui näiteks sa, sa mainisid , et läbipõlemine , noh , tudengi , tudengite puhul on ka läbipõlemine . aga kuidas tudeng saab näiteks puhkust võtta , ei saagi ? no ma arvan , et tudengil on tegelikult hästi oluline on selline teadlik aja planeerimine ja tõesti , et kui ongi keerulisemad ajad , eksamiperioodid , kontrolltööd , siis jälgi seda , et sa magaksid piisavalt ja tegelikult ka liikumine ja värske õhk . noh , süüa võiks ka normaalselt muidugi ja kui sa tunned , et on ärevus ja siis jäta ära kõik ergutavad ained . et siis omamoodi peaks olema distsipliini ka , et ennast välja vedada ja tahta vaeva näha enda puhul ikkagi , et paremaks saada . no paraku küll , vaata , kui sa tahad füüsiliselt olla heas vormis , siis ka sa ei saa , et tehke nüüd , võimelge mind , onju et , et samamoodi pead sa oma vaimse tervisega ka , et ja see ei ole selles mõttes , et see ei ole nagu , sa ei pea nii palju tegema . et loomulikult me kõik tahaks , et meil oleks ka füüsiliselt six-pack ja kõik musklid , eks , et mm -hmm. et võib-olla kui me tahaks olla mingid buddhamungad , siis tuleb iga päev tunde mediteerida ka selleks , et olla normaalselt vaimses vormis . pisikesed asjad , et äh, lihtsalt iseenda tundmaõppimine , enda märkamine , tänulikkus , mõtle iga õhtu selle eest , et mõtle igal õhtul läbi , et mille eest ma saan olla tänulik oma elus , näiteks kolm asja . mille eest ma olen endale tänulik , mis ma täna enda jaoks head tegin ? võta selliseid väikseid hetki päevas , need võivad olla väga väikesed , näiteks katseta , et kui sa pesed hommikul hambaid , ära mõtle millelegi muule , vaid keskendu sada protsenti sellele hambapesule nagu sada protsenti , ma soovitan proovida , või kui lähed käsi pesema , et pese täpselt tunne , kuidas see seep tuleb sulle käte peale , soe vesi . et ole nagu selles ühes tundes sees , see võib olla ainult mõni hetk . ja mm -hmm. see , see juba natukene lõdvestab sind ja , ja aitab . nii et siis tuleb osata ikkagi ennast ka nagu võib-olla primeerida . jaa , absoluutselt . üks , üks raskemaid harjutusi , mis ma oma tudengitele või , või oma koolitustele annan , võime ju teie peal proovida . et kiida ennast . proovime oh . oi jumal . noh , Tanel , mille eest sa ennast kiidad täna äh, ? ma kiidan , et ma tõin siia kõik selle tehnika kokku ja panin salvestama . tubli , väga tubli . noh , ma ei hakka praegu rohkem siis ei Triinu , sina ka . Mina, mina kiidan ennast , et äh, mul läks järeltöö hästi ja et ma olin täna terve päeva koolis . super , et , et jah , et mõelda selle peale , et , et mille eest ma saan ka ennast kiita , endale tänulik olla ja võib-olla kui vähegi võimalik jälgida seda , et kuidas ma oma päeva alustan . et püüda teha seda positiivselt , leida mingid asjad , mis teevad mulle hea tuju . Lähen Tiktoki <laughs> . no just , ma tahtsin <laughs> öelda , et esimene asi , ärkan siis telefon on käes kohe ma , ma, ma , kas midagi muud ei ole <laughs> ? midagi muud käes hommikul kärkan ? no midagi muud , mis hea tuju teeks peale TikToki ? okei . ma teen akna lahti nagu tuulutusel , siis tuleb värske õhk tuppa , kohe hea olla . et võib-olla , kui sa alustad hommikut nii , et , et sa püüad alustada seda nii , et sa laed ennast positiivsega , kas kuulad head muusikat , tõesti teed selle akna lahti , noh , natuke võib TikToki ka vaadata , aga ei maksa sinna nagu ära kaduda , eks ole . tahtsin ühe eelmise teema juurde tagasi tulla , et see keskendumine ma vaata, et mm -hmm. amba, et , maisid vaata , et pesen eks hambaid , keskendus sada protsenti sellele , aga mida teha siis näiteks kui ma , no oletame , et ma teen näiteks mingit koolitööd mm -hmm. ja nagu üldse ei saa keskenduda , üldse . Telefon heliseb , siis koer haugub , siis mingi asi piiksutab , siis tuleb märguanne , et pean mingile pakile järgi minema , siis noh , see kõik keeb üle , nagu ma enne mainisin et , et mida teha , et näiteks keskenduda ? Mm -hmm. no üks asi ongi see , et selliseid pisikesi harjutusi võiks teha igapäevaselt , näiteks kasvõi lisaks sellele , et sa oled oma hambapesu või kätepesu juures sada protsenti , mis on seal täiesti lihtne integreerida . see mõgapäeval. ehitab siis nagu seda ülesse ? ja ah, , okay. ja mm -hmm. näiteks , näiteks on olemas ka veel selline asi nagu ühe minuti meditatsioon , kui guugeldad , leiate ka kindlasti erinevaid versioone . no põhimõte on selles , et ühe minuti jooksul sa lihtsalt ei mõtle midagi , et paned näiteks taimeri telefonil peale alguses tundub see üks minut ka jube pikk . ma tean , mingi äpp on telefonile , kus sa saad teha neid minutilisi , kaheminutilisi , kolmeminutilisi , ta paneb sul mingi ekraani mm -hmm. peale mingi asja liikuma ja siis muusika käib nagu taustal . no mingi kindlasti selline. on äppe mm -hmm. ja vaikuseminutite äpp on , seal on tasuta ka mingid mõned mm -hmm. harjutused , et mida ma ka soovitan . ja , ja noh , lisaks , et kui sa selline olukord , nagu sa ütlesid , et telefon , koer lülita välja need , mis sa saad , noh , koera ei saa välja lülitada , aga telefoni ja muud teavitused sa saad ju välja mm -hmm. lülitada . ja võtagi nagu see otsus vastu , et ma praegu keskendun mm -hmm. ja pane omale mingi kellaaeg , kas see võibki olla noh , sõltuvalt inimesest , eks ma praegu ütleks , et näiteks viisteist minutit , siis teeb aus mm . -hmm. et leia endale see mõnus aeg , kus sa veel ikkagi suudad ja , ja see nõuab teadlikkust ja harjutamist tõenäoliselt sõltuvalt isiksuse tüübist , kellel vähem , kellel rohkem , aga minu kogemusel , tahad midagi öelda ? jaa , see on väga hea nipp , aitäh sulle ja väga vaja . et lüüa koer välja <laughs> . <No. laughs> sest mina , mina ei suuda kodus õppida , absoluutselt ei suuda . sellepärast ma olen ka koolis nagu pikad päevad , ma õpin raamatukogus mingi kolm-neli , mõnikord viis tundi . kodus ei ole seda nagu keskendumisvõimet , keskkond on teine , vaata , ja nii palju nagu segavaid faktoreid , nagu sa rääkisid . jah , see võib küll olla see et , et kõik need kodukontorid ja samamoodi ju , et ongi vahel kodus raskem keskenduda . see , ma olen kuulnud kund... , see sõltub inimese tüübist ka , et, et osadele sobib hästi , et töötavadki sada protsenti kodus ja ma tean näiteks üks sugulane töötab niimoodi , et tal on , ta töötabki ainult kodus , ainult kodus ja talle meeldib , sobib . vot hästi oluline ongi tegelikult iseennast tunda ja teadagi , et mis mulle sobib , et võib-olla , võib-olla . Triinule sobib see , et sa tuledki siia ja istud siin diivani peal ja teed oma koolitöid ja , ja sind ei sega , eks ju , paned klapid pähe , kui vaja ja , ja mõni tahab ainult kodus töötada , et see enesetundmine ja , ja hästi selline teadlikkus on oluline . kuidas sul selle Zoomi aeg oli , siis kui olid kõik mm , -hmm. äh, kõik pidid minema nii-öelda distantsile mm -hmm. ja kuidas , mis su kogemused olid ? mida sa , mis , mis sa mõtled ? kui sa pidid tunde andma näiteks ? no Zoomis minu jaoks on raskem selles suhtes , et mulle meeldib , kui ma näen ka seda , et kuidas mm -hmm. minu jutt , kas , kas keegi saab aru , kas tekib küsimusi , eks ole . et , et minu jaoks oli see nagu selles mõttes väljakutseid esitavam , aga mm . -hmm. aga kuidas sa nägid oma tudengites seda muutust või , või ? no ikka , selles mõttes nägin , et just see tuutorkoolitus , mis on seal , meil on selline tavaliselt hästi ka hästi mõnus väike seltskond ja kõik hakkavad omavahel hästi läbi saama ja siis ka alguses mm -hmm. ma arvasin , et inimesed tahavad lihtsalt , et okei , teeme ruttu tunni ära ja ja lõpuks need need tunnid läksid nii , et me tegime tunni ära . alguses me tegime seal Big Blue Button'is . Mm -hmm. kus siis oligi nii , et ma jätsin selle ruumi käima ja siis pärast tudengitel läks nii-öelda pidu edasi ka üks oma mm -hmm. kodus , eks ole , et siis pandi , üks pani värvimuusika tööle ja et see suhtlus käis seal edasi , et , et selles suhtes jah , mul on sellised head ained , et tavaliselt on kaamerad sees ja mm . -hmm. nii et kaamera oli sees ja tudengitel pidi olema ? see just tutengeid. oli mu järgmine küsimus , et kas pidi kaamera sees . no olema. seal , ühesõnaga kui vähegi saab , et seal tuutor tunnis kindlasti oli loengutes osades noh , mõnel ei saanud sees olla , mida iganes , levib olnud või kas oli või ei olnud , aga nii nad ütlesid , aga oli ka tudengid , kes noh , olid voodis ja , ja , ja olid kaameraga sees <laughs> . et noh , minu jaoks on see okei okay. mm . -hmm aga see oli kindlasti , ma arvan , et see oli kõigile , eriti , eriti noortele raske aega , sest et just seda suhtluse poolt , mida sa ju noorena nagu rohkem teha tahad , on ju , et . no teha, mina , mina tulin kooli õppima siia , Tallinna Tehnikaülikooli ja siis äh, jõudsin mingi paar kuud õppida ja siis oli m -m. aastaks või kaheks oli põhimõtteliselt nagu kogu aeg siis vahelduv , vahelduv see , et kas kodus või Zoomis . vot mul oli gümnaasium ka niimoodi täpselt m -m. sama , kõik suht- reisid jäid ära ja klassiga ei tekkinud võib-olla seda ühtsuse tunnet , vot , et see oli päris kurb omamoodi . aga samas noh , mõned lõpetasid ju läbi Zoom'i ja Google Meet'id oma need keskkoolid ja ülikoolid . vot , vot see on nüüd see hea koht , kus ma saan kohe anda järgmise sellise harjutuse . et see oli üks kummaline ja keeruline aeg , aga kas te äkki leiaksite mõlemad vähemalt kolm asja , mis oli selle juures head ? positiivselt ja <küm> äh, enda kogemusel või üleüldse ? mõlemat vahet ei ole . mis no, sinu jaoks oli hea ? minu jaoks on hea, hea see , et nüüd on nagu see äh, normaalne , et näiteks saab teha mingeid koosolekuid mm -hmm. või tunde äh, video teel , et noh , enne seda pandeemiat ei olnud see isegi tegelikult ju mõeldav , et ah, me teeme nüüd distantsilt või me teeme , et see on tegelikult hea , et nüüd näiteks igas tunnis on olemas võimalus , et saab näiteks noh , enamus tundis on, on see võimalus , et saab osaleda ka videokõne teel mm . -hmm nii , sa võid vahepeal järgmise öelda , ma mõtlen nii kaua . mina selle pandeemia jooksul , ma tohutult analüüsisin ennast , või nagu , nii-öelda noh , võtsin aja maha , ma hakkasin hästi palju jalutamas käima , see oli suht üle maailma vist , et kui riik käskis inimesel koju jääda , siis kõik tahtsid järsku välja minna , on ju , metsad olid täis ja niimoodi , ja siis ma äh, hakkasin lugema . hästi palju lugesin , vot aga jah , pigem nagu see enda , endasse vaatamine , peegeldamine , et see oli hästi kasulik mm , -hmm. vot . üks aspekt on ka see , et see , kõik see kogemus tõi välja selle , et kui palju me näiteks , no raiskamine on halb sõna , aga kui palju kulutame aega sellele , eks , transpordile mm -hmm. , ühistranspordile , kuskile kohta minemisele mm , -hmm. äh, ja nagu tegelikult saab palju nagu efektiivsemalt , et , et ei pea ju kuskile koha, kohale minema , eks mingi loengu jaoks ei pea nagu noh , see on üldse sotsiaalmajanduslik see nii-öelda kõik ka , et kui me kolmkümmend inimest tuleb sul klassi kohale , et kui suur mõju see on , et võrreldes sellega , et kui sa saaksid seda ju teha nagu distantsilt , kui see ei ole nagu mm -hmm. nii oluline , et peame just kohal olema . kui see on selline loeng , loengu stiilis , et saad ju seda kuulata kust iganes tegelikult aga samas siis ju inimene muutub mugavaks , kui me hakkame niimoodi mõtlema . vaata , ma lihtsalt praegu tegin nii-öelda ühe optimist- , optimismi õppimise harjutuse , et leia igas olukorras ka neid positiivseid asju . et , et öeldakse , et uuringud ka kinnitavad , et optimistlikuma meelelaadiga inimesed on siiski nagu , tajuvad ennast või , või nimetavad ennast õnnelikumaks . mul on ka vahepeal asjad on nagu nii halvasti , et see on nagu täiesti koomiline , ma hakkan lihtsalt naerma . et nii halvasti , kõik , nagu kõik , mis on , see on ju no Murphy seadus , et kõik , mis , mis saab valesti minna , läks valesti ja siis on naljakas tegelikult . ja siis ma leian selle positiivsuse ka üles , et . Et... ja naer ja huumor on alati , alati nagu kasuks Just. ja eriti kui oskad ka enda üle naerda , et see on alati hea . aga jah , et , et ongi see , et püüa ka sellistes halb , nii-öelda halbades asjades näha , leida mingeid positiivseid külgi tavaliselt me leiame igas asjas . ja , ja mitte see , et me ütleme , et seda negatiivset ei ole , aga keskendu sellele positiivsele , et sa tead , mis on need negatiivsed . sest vaata , seal , kus on su fookus , sinna läheb su tähelepanu ja sinna läheb su aeg mm . -hmm. kui sa keskendud kogu aeg sellele , mis on nagu halvasti , sa kulutad kogu oma aja sellele ära ja sul ei jää nii-öelda positiivse ja selle hea jaoks aega . jaa , ma täitsa nõustun . issand , kui rasked teemad süda on kahe . jaa , see , aga vahepeal on nagu selline nagu jälle stigma , et äh, juhtub mingi selline kole lugu või selline negatiivne asi ja siis äh, näiteks mina olen säilitanud positiivse meele ja näiteks teinud nalja selle üle , aga siis inimesed on kohe , et kuidas sa saad nalja selle üle teha , see , see on üldse nii kole asi ja tegelikult sa peaksid olema üldse kurb praegu ja ja mis sa selle, selle , selle üle arvad , et ? no mina arvan , et vahepeal on nii , et see , see , see asi , mis juhtus , see , et mina säilitasin positiivse meele , on veel hullem kui see asi nii-öelda . ja ma saan juhtus. aru , mida sa mõtled , ma üldiselt siiski arvan , et , et kui sa suudad säilitada positiivset meelt , siis on see ainult positiivne , et , et loomulikult , kui see on selline , et sa eitad seda , mis juhtus või noh , see on nagu teine teema , et selline toksiline positiivsus , eks mm . -hmm. aga kui sa lihtsalt püüadki kasvõi selle naljaks pöörata või ma olen ise ka pigem , kui on mingid keerulised ajad , siis keeradki selle naljaks , eks mm -hmm. ole . et , et ma arvan , et see on pigem nagu hea , et , et , et kas see aitab , kui me nüüd siin koos istume ja nutame selle üle , eks ju . või aitabki see , et nii , nüüd juhtus midagi ülinõmedat . ja vaatame , mis me saame selleks teha , et seda paremaks teha . et nagu lahendust püüda leida ja keskenduda sellele lahendusele , mitte sellele probleemile või , või murele , eks ole . et muidugi on mingid asjad , näiteks kui on mingid lapsepõlvetraumad , eks ju , et siis ja need segavad praegust elu , siis tuleb nendega tegeleda terapeudi juures . aga , aga kõik , kõik ülejäänud , millega sa saad nagu tegeleda nii , et sa püüad leida selle lahenduse ja , ja näha positiivset , et siis see tuleb ainult kasuks . ma mäletan jumala hästi , kui ma olin gümnaasiumi lõpuklassis , see oli ka väga-väga pingeline aeg , noh , ülikooli sisseastumine ja mida eluga edasi teha , on ju , ja siis oli ka nii , et kui mingi töö tagasi said ja läbi kukkusid , tavaliselt me mõlemad mingi naabriga , on ju , koos kukkusime läbi või siis saime täpselt sama palju punkte <laughs> , et siis äh, nagu see nutt ei tulnudki peale , vaid pigem kaitsemehhanism oli lihtsalt naerda mm -hmm. ja nii oli terve aasta lõpuks see muutus nii hulluks , et kui tunnis millestki aru ei saanud , siis hakkasime mõlemad naerma <laughs> , mõnikord paluti klassist ka välja minna . aga noh , ei osanud muudmoodi toime tulla . ja see võib olla ka täitsa selline reaktsioon , noh , ja jällegi , kui sellega ka üle , üle doseerida , et see ei ole ka hea . et samamoodi , kui me siin alguses rääkisime , et pigem nagu alkoholi asemel mine trenni , onju . et samamoodi võib ka trenni sõltuvus olla ja ka sellega üle , võib ka üle doseerida , eks ole , et , et selline tasakaal . kõike mõistlikus koguses siis ütleks . jah , ja , ja, ja teadlikkus ja selline . ma arvan ja... , et selle noodi peale on hea lõpetada siin kohe , et ära torbi üle . Ja ära tarbi liiga vähe asju <laughs> , rõõmu <laughs> , rõõmu rohkem. ja neid täpselt sealt , kus me alustasime nii-öelda , et kõike mõistlikus koguses . ja igat asja liiga palju tarb, tarbida on halb . et ka häid asju , peab olema see balanss , ma arvan . ja tasakaal on hästi oluline . nagu lainetena Jah. kulgeme Jah. siin elu rajal ja , ja ongi ka see täitsa okei , et kui vahel ongi raskem , siis aktsepteerida seda ka , et ja praegu mul ongi nõme aeg . ma tean , et ka see läheb mööda . nii et hoidke ennast ja hoidke enda ümbritsevaid inimesi ja päike tuleb ikka välja , millalgi . jah , täna tuli ja. näiteks , äkki tuleb homme ka . nii et aitäh , et kuulasite , aitäh , Ly Kivikas , et tulid meile siia ja me loodame , et te saite nii-öelda vaimse tervise kuidagi oma aiu integreerida sisse , et nüüd olete terved või , või , või mingi teraapia jutu juurde uh, . jah . no nii mustvalge ei ole , aga , aga muidugi uh, . aitäh ! aitäh !